Hello, uh, this is sum from the textbook, in fact problem set, page number 200, sum number 10. This is a very easy sum. In this sum, we have been told that quadrilateral PQRS is an isosceles trapezium. Now first thing, what is a trapezium? Trapezium is a quadrilateral which has one pair of opposite sides parallel and another pair of opposite side non-parallel, and this is an isosceles trapezium. Isosceles trapezium means the non-parallel sides are equal. Non-parallel sides are equal. We have to find measure of all four angles of this trapezium, which is easy. Okay, we have been also told that triangle RQE is an equilateral triangle. Triangle RQE is an equilateral triangle. So let us mark it. So that means RQ, RE, and EQ, all three are equal. So let us see how will work. Triangle RQE is an equilateral triangle. This is given to us. Therefore, we can say that angle REQ, that is this angle, is equals to angle RQE, or you can say angle Q only, this angle, equals to 60 डिग्री each. हर एंगल का मेजर 60 डिग्री होगा. थोड़ा बड़ा लिखता हूँ, प्रॉपरली दिखेगा. 60 डिग्री एंड दिस इज ऑल्सो 60 डिग्री. दोनों एंगल का मेजर 60 डिग्री हुआ, इज इक्वल्स टू 60 डिग्री. रीजन एंगल ऑफ an equilateral triangle. Now, this is an important statement. Sorry. थोड़ा लाइन टेढ़ा मेढ़ा हो गया था. Okay, this is an equilateral triangle. So this is an important statement. Now here we know that, or we can prove that PS is parallel to ER. Look at the diagram. Refer the diagram. PS is parallel to ER, and this is its transversal, and PQ is its transversal, which is given. Therefore, we can say that angle P is equals to angle REQ is equals to 60 डिग्री. ये आपका एक एंगल, चार एंगल में से एक एंगल ढूंढ के हो गया. रीजन इज पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल्स. डायग्राम देखिए, समझ में आएगा. ये आपका एंगल P, ये एंगल, एंड एंगल REQ, ये वाला एंगल, दे मेक पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल्स. करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर दोज एंगल्स विच मेक्स F. ये देखो, ये वाला और ये वाला दोनों इक्वल होते हैं. ये F बन रहा है उल्टा, where these two lines are parallel, और ये उसका ट्रांसवर्सल हुआ. सो एंगल P आपको 60 डिग्री मिल गया. यू नो दैट एंगल P इज 60 डिग्री. नाउ you have to apply two linear pairs. See how. Now I can say that, sorry, PQ is parallel to SR and PS is the transversal. So let us refer the diagram. PQ, this is parallel to SR, and PS is the transversal. So if you see, they form a pair of interior angles. These two angles form pair of interior angles. Therefore, angle S plus angle P is equals to 180 degree. Reason pair of interior angles. Okay, आप देखो ध्यान से, वो C बन रहा है पूरा.
सी हमेशा इंटीरियर एंगल में बनता है और वो सप्लीमेंट्री होता है. सो एंगल एस हमें नहीं पता है, बट पी वी नो it is of measure 60 degree. Therefore, angle S is equals to 120 degree. तो ये आपको दूसरा एंगल मिल गया. एक एंगल Q, मतलब एक तरह से देखा जाए तो यू गॉट दिस एंगल Q, एक एंगल क्वाड्रिलेटरल का. देन एंगल P 60 डिग्री, दूसरा एंगल क्वाड्रिलेटरल का. देन एंगल S 120 डिग्री. एंड नाउ what we can write is, in quadrilateral, this is statement number 7, in quadrilateral PQRS, angle P plus angle Q plus angle QRS plus angle S is equals to 360 degree. Reason, sum of all angles of a quadrilateral is 360 degree. So now you know angle P to be 60 degree, angle Q to be 60 degree, angle QRS we need to determine, plus angle S 120 degree. Therefore angle QRS is equals to 360 minus 240, because if you add this 60 60 120, it will be 240. You take it on the other side, so it becomes 240 minus, like minus 240. So angle QRS is equals to 120 degree. This is the fourth angle. So this is how we have determined all four angles. Easy sum. एक बार आप खुद से सॉल्व कीजिए, आ जाएगा. थैंक यू वेरी मच.